Dans Vectorworks, on peut créer un dégradé via la palette des ressources. Pour ça, on clique sur cette flèche et on ajoute une nouvelle ressource au document. Dans la liste, on choisit Dégradé. Dans la boîte de dialogue qui s'ouvre, on va pouvoir choisir le nom de notre dégradé et en modifier les couleurs. Lorsque vous cliquez sur une des deux flèches du dégradé qui est représentée par défaut, vous pouvez changer la couleur de cette partie via le champ Couleur. Dans le champ Position, vous allez déterminer jusqu'à quel endroit cette couleur doit rester telle qu'elle. La position 0 est le point de départ de notre dégradé, la position 1, la fin. Donc si on entre 0,5, cette couleur va s'étendre jusqu'au milieu de la barre. On peut aussi faire ça plus rapidement en faisant glisser les flèches de couleur le long de la barre. Si on veut ajouter une couleur, on peut cliquer sous la barre et ça va faire apparaître une nouvelle flèche qui peut à son tour recevoir une couleur et une position. On peut aussi régler la transition entre deux couleurs en faisant glisser le petit losange au-dessus de la barre. Si on veut supprimer une couleur du dégradé, il faut simplement faire glisser la flèche en dessous de la barre et cette couleur disparaît. Lorsqu'on clique sur OK, le symbole est créé dans notre palette des ressources. On peut maintenant faire glisser le dégradé qu'on vient de créer depuis la palette des ressources sur l'objet auquel on veut attribuer le dégradé. On peut modifier ce dégradé par la suite via la palette des attributs ou via l'outil Éditer projection. Lorsqu'on veut adapter notre dégradé pour tous les objets sur lesquels on l'a appliqué, on peut le faire via la palette des ressources. On fait un clic droit sur le dégradé et on choisit Éditer. Dans la fenêtre qui s'ouvre, on peut modifier notre dégradé. Il arrive qu'on veuille créer un dégradé légèrement différent d'un dégradé existant. On peut faire ça en réalisant une copie de notre dégradé. Pour ça, on fait un clic droit sur le dégradé à copier et on clique sur Dupliquer. On choisit un nouveau nom et on peut maintenant le modifier.